بسم الله الرحمن الرحيم. Еш йолу Ӏамал кӀезиг йолуш, цунах хуьлуш болу мел дуккха а болуш долу хӀуманаш дуьйцуш дара вай. АллахӀ хьехор дара вай тӀаккха дуьйцург цу юкъахь. АллахӀ хьехор бохург иза маттаца еш йолу Ӏамал ю иза, дукхахъерг хӀинца вай юьйцург шайга маттаца еш йолу Ӏамал ю Дела хьехор бохург. И Дела хьехор, АллахӀ хьехор, и маттаца еш йолу Ӏамал хиларна, дуккха а ю иза хьадисашкахь еана, иштта йолу Ӏамал, дуккха а хуьлуш. Ша олуш долу дешнаш кӀезиг бен доцуш делахь, шайх хуьлуш болу мел дуккха а болуш. Цундела иштта и Дела хьехор чӀогӀа деза лоруш хӀума ду. Ткъа и маттаца схьаолуш хиларал совнаха кхета а кхеташ, шайн чохь долчу маьӀнешна ойла а еш, и дешнаш олуш хилчи кхин а деза а ду иза, хуьлуш болу мел кхин а боккха а бу оцу дешнийн. Цул совнаха адама дахарехь хӀора дийнахь цо деш долчу хӀуманна беш Ӏаткъам бу цо, деш асар ду цо. Хийцам хуьлуьйту оцу дешнаш, оцу Дела хьехоро, Дела дагаваро. Даима дагахь а, багахь а Дела хиларо. Цу юкъахь хӀинца вай дуьйцур дерг, Дала мукъалахь, Къуръан дешарх лаьцна долу хьадис ду. Ӏабдуллах ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من قرأ حرفا من كتاب الله». АллахӀан жайни тӀера цхьа элп дешначунна, «فله به حسنة», цунна цуьнах цхьа дика хир ду. АллахӀан жайна бохург кхузахь Къуръан бохург ду. Къуръан тӀера цхьа элп дешначунна, оцу цхьана элпах цхьа дика хир ду цунна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «والحسنة بعشر أمثالها», ткъа цхьа дика и санна долу 10, цуьнан масал, цуьнах тера дерг санна, совдоккхуш ду. 10 санна хилуьйтуш ду и Дала. «لا أقول ألف لام ميم حرف». Ас ца боху алиф лам мим бохуш дерг цхьа элп ду ца боху ас, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къуръанан шолгӀа сурат Ал-Бакъара долалучу хенахь, Фатихьа дӀадаьлча, масала, алиф лам мим аьлла, дӀадолалуш ду-кх иза. Иза цхьа элп ду ца боху ша, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولكن ألف حرف». Оцу алиф лам мим юкъахь долу алиф цхьа элп ду, «ولام حرف», лам а цхьа элп ду, «وميم حرف», мим а цхьа элп ду. Ткъа и алиф лам мим аьлла дешчи, цуьнах хуьлуш дерг кхо дика хуьлу, хӀунда аьлча уьш кхо элп долу дела, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара. Ткъа и кхо дика иттаза совдоккхуш, 10 санна кхин а совдоккхуш хилчи, 30 дика хуьлу цунах. Цундела и Къуръан дешар чӀогӀа деза ду, хӀора элп дешчи цхьа дика хуьлуш ду, и цхьа дика 10 санна лоруш ду, 10 санна совдоккхуш ду Дала. Ткъа иштта дукха диканаш хуьлуш, доьшуш дерг, еш йолу Ӏамал кӀезиг бен йоцуш, цунах хуьлуш долу дика, цунах хуьлуш болу пайда, цунах хуьлуш болу мел доккха долуш долу хӀума ду и Къуръан дешар. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина ду, нийса хьадис ду иза. ТӀаккха Къуръан дешаран дозалла дуьйцуш, гойтуш, и мел доккха ду, иза мел дика ду дуьйцуш долчу хьадисех цхьа хьадис ду хӀара, вуьштимма Къуръан дешарх лаьцна даьхкина кхин а дуккха хьадисаш ду, церах цхьадерг кхидӀа вай, Дала мукъалахь, дуьйцур ду. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.